Eletzionis amministrativas in Carbònia. No est acontèssiu nudda de spantosu, perou su votu de is amministrativas in Carbònia sinnat una smasciada respetu a su passau. Po sa primu borta su domìniu de su tzentru-manca est postu in chistioni tanti chi su Partidu Democràticu perdit su cumandu chi andat a su Movimentu Cincu Isteddus e chi s'afrimat cun sa lista sua, primu partidu de su comunu cun tremilla votus. Finas e su grupu ingìriu a su candidau Ugo Piano at furriau francas a susu is prebisuras de is cidas passadas, ca po unus cantu votus no est lòmpiu a is ballotàgius issu puru boddendindi pagu prus de su bintunu po centu de is votus e abarrendi a pagu tretu de sa candidada Paola Massidda. Is amigus de su tzentru manca narant chi Giusepi Casti at scontau sa presèntzia de Ugo Piano chi nd'at arregortu medas de is votus chi in eletzionis de su duamillaeundixi fiant andadas a issu. Una pasciada chi fait finas a spricai cun sa crisi econòmica grai chi prenit de dudas su benidori de unu muntoni de tzitadinus discuntentus de sa classi polìtica dirigidora. Mancai custu, su sìndigu in bessida, contras a is prebisuras de medas, est arrennèsciu a si collocai in su primu logu, boddendindi prus de su trintases po centu de is votus bàlidus e cunfrimendisì su prefertu in carrera de acabbu. Custas amministrativas ant finas amostau is novas mannas in is votus de preferèntzia, a cumentzai de su candidau de su Partidu de is Sardus chi nd'at boddiu otucentucincuantacuatru votus personalis, Unu primau assolutu po sa tzitadi e po is cunsilleris comunalis de su PD, Perdu Morittu cun cuatrucentusetantadus votus, Federicu Fantinel cun trexentusetantases, Yvonne Fraternale cun trexentustrexi e Cinzia Grussu cun trexentusundixi. Su ballotàgiu chi s'at a fai su dexanoi de custu mesi abarrat de dònnia manera prenu de dudas. Casteddu Zedda ganadori mannu, a Massimu Zedda dd'ant cunfrimau torra sìndigu de Casteddu giai in sa primu giorronada. Candu fartant duas setzionis sceti de scrutinai, su rapresentanti de Sel, agiudau de àterus undixi listas de su tzentru-manca, prus su Partidu Sardu de Atzioni, otenit su cincuanta virgola noi po centu de is votus, contras a su trintaduus virgola dus po centu de su desafianti de su tzentru-dereta, s'ex senadori de Fortza Italia e de su Pòpulu de is Libertadis, Perdu Giorgi Massidda. Abarrat atesu sa candidada de su Movimentu Cincu Isteddus Maria Antonietta Martinez, chi no otenit mancu su dexi po centu. Zedda est s'ùnicu candidau a sìndigu italianu a ai bintu deretu in su primu turnu de custas amministrativas. Portu Turris, lòmpia navi cun disterraus. Sa navi ispanniola Rio Segura, cun cuatruxentudexaseti disterraus in pitzus, intre issus centubintises fèminas e sessantotu pipieddus, s'est firmada arisera a noti faciori dexi e mesu in su molu Asi de su scalu industriali de Portu Turris. Is disterraus, segundu cantu contat s'Ansa, Ndi lompint de su Corru de s'Àfrica, s'imprus de Sudan, Somàlia e Eritrea. Una picioca giovunedda at donau luxi in caminu a una creatura, est una pipia. De is disterraus arrecuperaus in is diis passaus acanta 'e sa costera lìbica, trinta tenint s'arrùngia. A pustis de is fainas po ddus identificai e is abisitas sanitàrias, a is disterraus nci ddus ant acumpangiaus a is tzentrus de acollida spartzinaus in s'ìsula, Centucuarantacincu in provìntzia de Tàtari, centuotantacincu in provìntzia de Casteddu, cincuanta in Assèmini e centutrintacincu in Flùmini Majori, cincuantunu in provìntzia de Nùgoro e trintases in sa de Aristanis. Is fainas de arricida funt beni incarreradas, nc'eus tramudau in Portu Turris su sistema collaudau Cun is cuindixi desembarcus tentus in Casteddu, at ispricau a s'Ansa s'assessori regionali de s'Ambienti Donadedda Spanu, a càbudu de sa Protetzioni Tzivili regionali, chi at guvernau is fainas a is chi ant pigau parti totu is fortzas de òrdini e grupu de voluntàrius meda. In s'ora de atracai, de aintre sa navi, si nd'est pesada una boxi chi invocàt Germània, Germània, ca cussu est su logu disigiau de is disterraus. Si creit chi aintre sa navi ddoi siant finas e is noi scafistas chi ant carrigau a is disterraus po su biaxi in mesu 'e su Mediterràneu. Cunsillu regionali de oi cumissionis a traballu. Torrant a cumentzai oi is fainas de is cumissionis permanentis de su Cunsillu regionali. A is cuatru s'atobiat sa Cumissioni Guvernu de su Territòriu, Ambienti, Infrastruturas e Mobilidadi. A s'òrdini de sa dì ddu at s'auditzioni de s'amministradori ùnicu de sa Delcomar asuba is problemas de is collegamentus cun is ìsulas minoris e s'esàmini de unus cantu proponimentus de lei po sa tutela e sa dissiplina de s'arregorta e bèndida de su cardulinu spuntàneu. Mèrculis otu de su mes'e làmpadas a is dexi s'ant a atobiai finas sa de cincu e de ses cumissionis a s'atentzioni de su parlamenteddu de is fainas produsidoras dirìgiu de Luisu Lotto, su pranu energèticu regionali aprobau de sa Giunta e unus cantu proponimentus de lei asuba 'e su turismu nàuticu, fainas de arricida, turismu itineranti e assètiu de is professionis turìsticas. Is traballus de sa Cumissioni ant a sighiri a mericeddu e in sa giorronada de giòbia noi de su mes'e làmpadas. Cursu de archeologia in Igrèsias. Lunis cuatru de su mese 'e trèulas a is ses in Igrèsias ddoi at ai su cursu de archeologia de sa Sardìnnia, sa preistòria de su Paleolìticu a is culturas prenuràgicas, a cura de s'archeòlogu Nicolau Dessì. Su cursu est partziu in cuatru letzionis teòricas, innui ant a chistionai de stòria de s'ìsula nosta, de is primu formas de vida animalis e umanas, passendi peri su Neolìticu e finas a is culturas chi benint antis de su nascimentu de sa tzivilidadi nuràgica.